Da'ö niŵa'ö gagumu. Ana hulö si falucu. Tenga göi ya'o. Tenga göi ya'o tu kö. Hana ba ketua. Ha? Hanya. Ai, te'be pia. Te tama fani sana. Ini. Lu faniku. Eso ya. Fosi gema. Fosi gema. Ih, te börö muli mo mege no. Jujur man dokon jari. He gema. Ya'odo zi facu mege. Ya'odo. Andrö wö khömö limo-limo manö ita. Olo'ö dödömö khögu. Hana mege na si tempel ba baru mo. Itu. Aise, mungkin ada mani. Au ya. Aku tuh. Tenga temanu ua. Adai. Kue dona. Coba ko ela. Abeu, taimanu. Aho. Taimanu. Iya, apa tayo odrito. He gema. Hana wa lö gitu kari baru mo waku. Abeu ita. Ada di, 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 di. Ufa fokho kunisiana wi. Ada tukari baru. Maksudnya ya ini sore ba moti. Ada sore ha. Ini tukari. Siang ha i. Maksudnya bale atau bongi ini moti mo abena la tukari. Ai, apa rasi kau? Ai, apa, apa? Apa, apa? Ai, buat tu, kepentingan. Ai, apa? Ada lala wa midra na ibali mi irau. Aso mendegö mare. Möi do wangai khögu BST, bu. Hadia khöu arti BST ya? BST do, B batua, S salio, T taya. Batua salio taya. Hana lö göna ndraga ba? Ya iya, woi, hana lö göna ndraga. Lö göna ba midro. Börö me abö moti. Eno, mirö do. Terlambat do ni wangai BST khögu. Kan do. Mangawuli ita. Iya si mangawuli ita. Kan. Tabalu iya BST mungkin. Ih, BST no mege ga. Tuh, bawa kamu. Taruh ya. Oke. Tabara mana soya te so. Ana ragi mai. Do yuk sito, boda dao. Ah, bisa pakai James. Awewe, dope-dopegu hae. Guna do BST. Sige ma. Ai, suara caki. Balu, balu. Oh iya. Aduh, aduh. Ih, eco ilau ya, dopegu no ma'e. Kuataya lo malah. Ada nya lalu. Muataya khögu, gefe BST no mai. Ada ini gila BST no mai. B batua. Ah. S salio. T taya. Taya. Ada bila lau rusak. Taya. Batua salio taya. Ada. Iya lo. Ah, oi, oi. Te lö eluaha ya lo. Betul. Te abölö baga gefe na mogai gitö, na muhalau ita. Betul. Sama-sama.